Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Laa'in xSara Lux ut yooqin chawochb'eeninkil chiru li jun k'amok a'in. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye saqenk ut q'oqyin. Li qaruchich'och' wan sa' jun li aak'ab', jun li xnimal ru aak'ab' b'arwi' ink'a' nawb'il ru li Qaawa' Dios, laj eechal re li ruchich'och', jun li Dios aj yo'ob'tesinel, jun li Dios laj kolonel li kixk'e chaq li xyu'am sa' xk'ab'a' li ruchich'och' a'in. Li choxa ut li ruchich'och' ke'xjunaji rib' naq li Qaawa' Jesus jo' jun li Dios kikub'e chaq sa' li qaruchich'och', kitz'ejwalo'k, kixnumsi rahilal, kireek'a chixjunil li k'aru naqeek'a laa'o anaqwan. Ut chixjunil a'in kichal chixb'aanunkil sa' xk'ab'a' li xnimal lix rahom chirix li ruchich'och'. Ka'ajwi' li Santil Musiq'ej li naruhan chi k'utuk chiqu na'leb', b'aanuhom ut chixjunil li k'aru li ink'a' nokoruhan chixtawb'al ru laa'o, na'leb' li maajun wa qab'ihom, k'a'uxl li maajun wa kiruhan junaq li winq chixk'a'uxlankil, chi moko kinume'k ta sa' lix k'a'uxl junaq li poyanam. Ka'ajwi' li Qaawa' Jesus kiruhan chi k'utuk chiqu li xyaalalil, ka'ajwi' a'an kiruhan chi k'utuk chiqu li Yuwa'b'ej Dios, xb'aan naq li ani nana'ok ru li Qaawa' Jesus naxnaw ajwi' ru li Dios Yuwa'b'ej. Jo'kan kixye li Qaawa' Jesus, ak xootzolok chaq chirix a'in. Sa' li hu Juan capítulo 8 versículo 44 naqataw jun li raqal li naxye qe chi jo'ka'in, Li maak'a'eb' li yaal rik'in, chan li Qaawa', moko neke'xnaw ta ru li Qaawa' Dios. A'aneb' ka'ajwi' neke'ril li k'a'ru li naruhan chi ile'k. A'b'anan, li neke'na'ok ru ut li neke'k'uluk re li Qaawa' Jesus nasaqeno'k chiruheb' chixjunil ut neke'xtaw ru li raatin li Qaawa'. A'b'anan, li maa'us aj winq jalan tz'aqal li k'a'ru naxb'aanu. Xb'aan naq a'an na'aatinak chirix yal xjunes rib', naxye chixjunil li k'a'ru naraj yal xjunes rib' ut chirix ajwi' na'aatinak. Li Qaawa' Jesus kixye naq kik'ulun xb'aanunkil li k'a'ru kitaqlaak wi' chaq xb'aanunkil xb'aan li Dios Yuwa'b'ej. Maajun li k'a'ru ninb'aanu ninb'aanu yal injunes wib' chan li Qaawa' Jesus. Aran sa' li hu Juan capítulo 8 versículo 44 Na'aatinak chirix li xb'aanuhom li maa'us aj winq, chanru naq nakooxb'alaq'i ut naq naxye li tik'ti' chan, naxye li na'elk chaq rik'in xb'aan naq aj tik'ti' ut xyuwa'il li tik'ti'. Wi laa'o anaqwan ink'a' taqak'e reetal b'ar wan li yaal rik'in li tik'ti', naru ajwi' nokoosach jo' naab'al tz'aqal li tenamit ut li poyanam neke'sachk. Naru nokookanaak ajwi' rilb'al li k'aru nakooruhan rilb'al rik'in li qilob'aal jo' poyanam. Maak'a' li xtenq' li Santil Musiq'ej, maak'a' li xtenq' li choxahil Yos re naq laa'o tooruuq raj xtawb'al ru chixjunil li k'a'uxl a'an li ink'a' nokooruhan chi xtawb'al ru wi ink'a' ta ka'ajwi' rik'in xtenq' li Santil Musiq'ej. Ut a'an a'in li jwal xiwxiw tz'aqal sa'eb' li qakutankil anaqwan, rab'inkil yalaq b'ar li xyeeb'al li yaal Ab'anan ink'a' nanawman ma tz'aqal yaal malaj ink'a'. Li ani nana'ok ru li Qaawa' Dios truuq xtawb'al ru b'ar wan li yaal, ut li ink'a' naxnaw ru li Qaawa' Dios taab'alaq'iiq ut relik chi yaal li xyu'am wan sa' xiwxiwal. Ut a'in naraj naxye naq naxkanab' rib' xjunes xb'aan naq maab'ar nachal li xtenq', chi moko naxk'ul li xtenq' li Qaawa'. Naqanaw naq laj tza junelik wan yo'on chi royb'eninkil junaq li hoonal re naq laa'o toot'ane'q sa' li qapaab'aal. Jo'kan at was wiitz'in, li qab'oqb'al chiru li kutan a'in a'an xtaaqenkil li Qaawa' Dios, xk'eeb'al reetal li yaal rik'in li ink'a' yaal, xb'aan naq li maa'us aj winq junelik yooq chixyuub'al ru chixjunil b'ab'ay li yaal ut b'ab'ay li ink'a' yaal, yal re naq toosachq li jo'k'ihal li jwal q'uno li toj maji' nokook'i sa' li qapaab'aal. Qapatz'aq li qatenq' re li Qaawa' re naq a'an taxaq li taakawresinq qe re xnumsinkil li junjunq chi kutan ut re xnumsinkileb' ajwi' li hoonal a'in mare re li yale'k. Xb'aan naq li Qaawa' Jesus moqon tol'elq ut a'an ink'a' naraj naq laa'o toosachq. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu, laa'in xSara Lux ut nink'e laab'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.